Okay, we're going to begin. It is May 12th. Again, the opening. Please just listen. Imagine two people are speaking. All right. Hi, John. Come on in. Thanks. Please take your shoes off. Sure. Thanks. Come on in. Here's a small gift for you. Really? Oh, you shouldn't have. Thank you. I hope you like it. You shouldn't have. Okay. Listen again. Hi, John. Come on in. Thanks. Please take your shoes off. Sure. Thanks. Come on in. Here's a small gift for you. Really? Oh, you shouldn't have. Thank you. I hope you like it. You shouldn't have. Okay. I think maybe you understood that. Do you remember again? すみません、学生ですか? Excuse me, are you a student? Sensei だ. No, I'm a teacher. Okay. ここどれぐらいになりますか? How long have you been here? 徳島はどれぐらいになりますか? How long have you been in Tokushima? Okay. 3週間なんて言ったっけ? 3 weeks. ここ3週間ぐらいになります。I've been here about 3 weeks. 1ヶ月 a month. 最後に a month. Okay. 1ヶ月 a month. 1ヶ月ぐらい about a month. Okay. ここ1ヶ月ぐらいになる。I've been here about a month. Okay. Do it one more time. I've been here about a month. Okay. 一緒に昼ご飯食べませんか? Do you want to have lunch together? どこ? Where? オレンジはどう? How about my place? どこに住んでる? Where do you live? 大学の近くに住んでる。I live near the university. だけど俺みたいだったら大学の近くじゃなくて藍住に住んでいる。藍住に。in 藍住。Good. そのつながり聞こえた? in 藍住。in 藍住。Okay, good. Try again. 藍住に。in 藍住。藍住に住んでいる。I live in 藍住。全部つながるね。I live in 藍住。Okay, good. Try it one more time. I live in 藍住。Okay, 自分たちで藍住に住んでいる。I live in 藍住。Good. Okay. 会うって何て言ったっけ? Very good. Get together. 何時に会いたい? What time do you want to get together? 12時はどう? How about 12? 11時はどう? How about 11? で、残りの数字の発音だけ一回だけ言いましょう。8 8 How about 8? 9 9
その最後のぬが大事だから抜けんといて。How about nine? Okay. 4時 four. How about four? そして最後に6 six. How about six? Okay. じゃあ自分たちで8時はどう？ How about eight? 4時はどう？ How about four? ごめん、俺はダメ。Sorry, I can't. 6時はどう？ How about six? Okay. 出身どこですか？ Where are you from? アメリカから来た。I'm from the US. オーストラリア。まあ、アメリカ人の英語の発音で、Australia。また、オーストラリア人に聞いたら、ちょっとその訛りがあるけん、ちょっと異なるけど、まあ、十分近い。Australia。オーストラリアから来ました。I'm from Australia. Okay. 友達がピンポンやってきたら、なんて言う？ Hi, come on in. 靴を脱いでください。Please take your shoes off. これつまらないものですか？どうぞ。Here's a small gift for you. あ、そんなんいいのに。Oh, you shouldn't have. でまたこのイントネーションが大事ですね。Oh, you shouldn't have. って言ったら、okay. 気持ちを伝えようね。声の使い方で。Oh, you shouldn't have. ありがとうございます。Thank you. 気に入ってくれたら嬉しい。I hope you like it. Okay. で、もう家の中でくつろいでて、お茶を出してあげます。お茶をどうぞ。Here's some tea. Okay. Here's some tea. Here's some tea. お茶をどうぞ。Here's some tea. ありがとう。Thanks. 気に入ってくれたら嬉しい。I hope you like it. Okay. 昼ご飯はカレーです。俺カレー大好きやけん。カレー、英語で curry。はい、カレー。curry。じゃあ、昼ご飯はカレーです。Listen and repeat. We're having curry for lunch. For lunch. Curry for lunch. We're having curry. We're having curry for lunch. We're having curry for lunch. Okay, can you try now? 昼ご飯はカレーだ。We're having curry for lunch. 食べたことがない。I've never had that. Good. Had that. ちょっと難しいな。Had that. I've never had that.
I've never had that. 食べたことがない。I've never had that. 昼ご飯はカレーだ。We're having curry for lunch. それ食べたことない。I've never had that. 気に入ってくれたら嬉しい。I hope you like it. いい香りだ。It smells wonderful. Wonderful. Smells. It smells. It smells wonderful. It smells wonderful. いい香りだ。It smells wonderful. Okay. Let's go back a little bit. お茶をどうぞ。Here's some tea. 昼ご飯はカレーだ。We're having curry for lunch. それ食べたことない。I've never had that. いい香りだ。It smells wonderful. 気に入ってくれたら嬉しい。I hope you like it. Okay. もう一回、どこに住んでますか？ Where do you live? で、アメリカのどこに住んでますか？アメリカのどこ？ In the US. Where in the US do you live? Very good. One more time. Where in the US do you live? この人はニューヨークに住んでる。ニューヨーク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 に。In New York. ニューヨークに住んでいる。I live in New York. もう一回、アメリカのどこに住んでますか？ Where in the US do you live? ニューヨークに住んでる。I live in New York. カリフォルニア。カリフォルニア英語で California. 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 カリフォルニアに住んでいる。I live in California. Okay. もう一回、アメリカのどこに住んでますか？ Where in the US do you live? カリフォルニアに住んでいる。I live in California. ほんまに？ Really? 行ったことあるの？ Have you been there? Have you been there? 行ったことある？ Have you been there? No. Okay. 徳島のどこに住んでますか？ってなんて聞けばいい？ Where in 徳島 do you live? 駅の近くに住んでる。I live near the station. すみません、カナダ人ですか？ Excuse me, are you Canadian? イギリス人じゃ。イギリス人。British. I'm British.
No, I'm British. じゃあ、いいえ、イギリス人じゃ。No, I'm British. ああ、イギリスのどこに住んでますか？ Where in the UK do you live? Where in the UK do you live? ロンドン。ロンドンは英語で London。London。ロンドン。London。ロンドンに住んでる。I live in London. Okay. 行ったことある？ Have you been there? イギリスに行ったことある？ Listen and repeat. Have you been to the UK? To the UK? Have you been to the UK? Okay. Let's go back a little bit. All right. 友達が来ました。お茶を出してあげます。なんて言えばいい？ Here's some tea. 昼ご飯はカレーだ。We're having curry for lunch. いい香りだ。It smells wonderful. それ食べたことない。I've never had that. 気に入ってくれたら嬉しい。I hope you like it. アメリカのどこに住んでますか？ Where in the US do you live? ニューヨークに住んでいる。I live in New York. また別の町。Chicago。日本語でシカゴ、英語で Chicago。Okay。シカゴに住んでいる。I live in Chicago. 行ったことある？ Have you been there? 徳島のどこに住んでますか？ Where in 徳島 do you live? 藍住に住んでる。I live in 藍住。ここどれぐらいになりますか？ How long have you been here? ここ1ヶ月ぐらいになる。I've been here about a month. オーストラリアは英語で何て言うんですか？ Australia。イギリス人何て言うんですか？ British。イギリスのどこに住んでますか？ Where in the UK do you live? ロンドンに住んでいる。I live in London. イギリス行ったことありますか？ Have you been to the UK? 同じようにオーストラリア行ったことありますかって聞いて。Have you been to Australia? シカゴに行ったことありますか？ Have you been to Chicago? Okay. で、最後のテーマ。やっぱり一緒に昼ご飯食べるから、その国の料理についてちょっと聞きたい。
どんな料理ですか？そちらの国のの料理はどんな料理ですか？ What's the food like? Yeah, we end with like, which doesn't mean suki in this case. Okay? The food like. What's the food like? What's the food like? Okay. 料理はどんなん？ What's the food like? 牛肉いっぱい食べる。牛肉がメインだ。牛肉、beef. Beef. Okay. 牛肉たくさん。A lot of beef. Good. A lot of beef. 牛肉たくさん食べる。We eat a lot of beef. Okay. だけどつなげるけん。We eat a lot of beef. Good. We eat a lot of beef. Good. その a lot of が結構早口になる。a lot. その最後の v 実は言わん時が多い。Okay? So, a lot of beef. We eat a lot of beef. Yeah, try it one more time. We eat a lot of beef. Okay. Can you try again? 牛肉たくさん食べる。We eat a lot of beef. Okay. カレーたくさん食べる。We eat a lot of curry. Okay, good. All right. One more time just to review. ここ1ヶ月ぐらいになります。I've been here about a month. I live in Aizumi. お茶をどうぞ。Here's some tea. 昼ご飯はカレーだ。We're having curry for lunch. 食べたことない。I've never had that. いい香りだ。It smells wonderful. アメリカのどこに住んでますか？ Where in the US do you live? ニューヨークに住んでる。I live in New York. 行ったことある？ Have you been there? ニューヨークに行ったことある？ Have you been to New York? お料理はどう？どんなん？ What's the food like? 牛肉たくさん食べる。We eat a lot of beef. Okay, very good. お疲れ。